Dagitoy iti pakayaywan iti Diyos kadatayo gapo itin tayo panagpamati panangala iti kay papanan iti sorsorat. Ta kailangan kabsat kas kunaen nga gagatan tayo digitoy nga intayo so kimaten. Isu nga numan iti panpanunot tayo kabsat kailangan tayo iti taraon nga may panggaplaan iti taraon iti lasag pudno kabsat di kita napapatagmet dayta nga intay aramiden no kasano iti ay iti panagbiag tayo. Ta kailangan tayo met ngarod iti kwarta nga panggasto iti inaldaw-aldaw. Ngam no dawaya tayo magkabsat ti oras tayo intayo met agsukimat iti linaon dagiti sorsorat nga intay amuen iti pakabang-aran iti panpanunot tayo ken ti nalukneng a panagpuspuso tayo ngagturong iti Dios. Tadigitoy kas ibagbagana nga adda iti naisurat ito muna Timoteo 4 iti 15. Gagatam ni gitoy abanbanag isu dalaeng iti sangwem tapno iti irarangay mo may parangarang kuma kadagiti isu amin. So digiti kabsat kas napapateg ngayon tayo amuen ken gagatan tapno may ayaw kada tayo iti Diyos. Tadigitoy apamaneknek iso ti pagilasinan tayo ngarod ngagturong sa dingato nga pakalag-anan ti panpanunot tayo. Iti umuna Korinto 14 ti 40 nga maramid kuma kadigiti so amin abanbanag adatakdeng ken naornos. So digiti kabsat kas panangornos tayo no kasano iti panangala tayo digiti nga addang ngalaan tayo iti sabali a paset iti surat iti linaon ti Biblia. Kailangan ni kita kabsat halang may maysa iti panatnakan tayo suksikimaten tayo alaan tayo met iti dadduma a paset iti surat. Tapno nasayaat iti panagna dagiti panpanunot tayo no kasano iti pamayan ni kita kakabsat. Iti may kadwa at Timoteo 2 iti 10 gapu na siyak sa gabaek amin gapu kadagiti napili. Dayta iti sinasao idi na Apostol Pablo nga sinagsagaba na gapu digitoy asorsorat tilinaon tilokot ti pagbasaan. Tapno magunudan damit iti panaka isalakan nga adda ken Kristo Jesus agraman iti gloria nga agnanayon. Isu nga iti punto na mo lang kakabsat iti gloria dayta kabsat ni Apostol Pablo. Isu ka panutin tayo kabsat anya nga iti napanan iti espiritu na iti gloria ni kita. Ken digiti dadduma met adag pamati anapudno iti met laeng iti turongda. Tay bagbagana nga rod iti Proverbio 15 iti 24 iti basirip iti dalan iti biag agpangato tapno mapanawan na iti tanem na iti baba. Isang papati mo lang tilasag tayo kabsat ditoy ket disirip tayo so ti agpangato kas ibagbagana iti pamaneknek ti surat. Iti may kadwa Timoteo 2 iti 15 agawaam asirigta iti agparang iti sangwanan iti Dios. Isu nga agawaan tayo kabsat iti agparang iti sangwanan iti Dios nga kas kinunana ti lokot iti pagbasaan. Akas mangmangged a maanamungan nga awan iti bain na nga aramatem iti umiso.
Iso nga ramaten tayo kabsat iti umiso, iti napudno, nga panagsukimat, ken panangiyadal, digiti alinaon, ti Biblia. Kailangan nga maawatan met, digiti tattao, nga agtarigagay, digitoy asasao, ngagturong iti Diyos. Iti sao, iti kinapudno. So digiti kabsat ti bagbagana, awan iti ulbud na iti kabsat, padigitoy na inspirituan ti panaka ipataros na nga naala ditoy asorsorat ti linaon ti Biblia awan ti laok na kabsat padigitoy kabsat daduma kaadwan na inlubungan laeng iti inda padigipalpalawag iso di kita kabsat iso kagyaman na kakabsat iti Diyos Ama manakabalin kaya na po nga Kristo tayo iso tinanong tidgarod da ito'y apagadalan tayo iti linaon ti Biblia anabuo manipod iti daan nga tulag kan iti baro nga tulag so digiti kabsatin tayo sukimaten digiti kay papanan na itagyaman na iti Diyos Ama manakabalin sa amin. Amen.